and Vocational College chinsemo kiri kya Gisusu niye kubatuka amasomo gukya sabana iri kwenyorera ubumanyi ao ine umwana uguni yakora class ya 5 na 3 ugoseta cyetu gukora sukuru nakurete class kiri 12 gose nigabwato ubumanyi gite atagete konyora ubumanyi bonde bono lyatirimba Technical Vocational College niho yakwira mabaga aseje course abuna bono Mechanical Engineering aseba kubunduza welding and fabrication, welding, turning and machinery. Ega teach course chinde insinse ya Mechanical Engineering. Mwigo, mbabwate course na building and construction. Asaba kwigiri masonry, plumbing. Ega teach chinde chinyinge. Mbabwate School of Hospitality. Asu kwigira fashion and design, hairdressing, beauty therapy, garment making. Ega teach chinde chinyinge. Mbabwate kwiga masomo a School of Business. Asu manuga wanjiro kusoma supply chain management, sales and marketing, business administration. Ega teach course chinde chinyinge. Enesu kure wata chinge karo chingia. Eyo wigo ewanjira abana kusoma ase abomo eri kwenyorera ubumanyi ubura abakonya samatuku aribosio. Naitwa John Anyona, funza Mechanical Engineering. Tuko na workshop kubwa, iko na machines za kisasa, tuko na computer numerical control machines, CNC machines, tuko na milling machines na computer numerical control lathe machines. Na tuko na manual machines zenye ziko kwa upande ya chini kidogo. Kwa hii Mechanical Engineering tunafunza option ya production peke yake. Jina ni Jeremiah King Nyabuto, ni mwanafunzi katika fundi wa maji hasa plumbing. Nilipojiunga na hii shule nimekuwa nikijifunza mambo mengi kushughulikia mambo ya maji ya mabomba na maji ya mifereji. Kwa hivyo kuna vifaa nyingi hapa katika nyanja hiyo na walimu ambao wamehitimu sana. Joseph Odira Kawala, mimi ndio mwalimu mkuu katika hiki chuo cha Nwai cha Riatirimba TVC. Ni chuo ambacho kinapewa jina ambacho tutaita kwa Kiingereza Center of Excellence kwa mambo ya Mechanical Engineering. Kazi yetu hasa ni kupeana mafunzo ama skills ambayo tunataka wale wanafunzwa hapa wanaweza kufanya kazi na wajilipe. School fees yabo nigego kwana monumo buko asamange batalira stinsa mu kiri cya Gisusu bose bakire esimi. Unchubulikira bono togosaba kwabera soko burukana kwemetambo ase maragoba yabono ko nicyenga kingo kwaligania SMS yamangana majya nyaro kumanyagati yari twabere to kwaliganira kurwa semambia yarenge ntambe goika chinse chikajara gisato chiabono botuko Afrika ya mocha letukeriga anelia ijuma buna botambe egesero ijuma tariki 12 mutinyo kanu mwaka bwekiri bubere na meronge bere ne namange abereka okolekana ayabali kwito bako sangre ko ruchingongo chonsi
ime na isiko yorongoro gusi asiri bongo chuko kumanya ase margoba yabona na manga berka kolekana nyabona omaiga yebibanda asensemelia keroka korokana ko yasinjere chubo tutukanu omugavana we county ya Kisii Paul Simbarati nigo wana arwa bakonyi bwichi besa go cyasabo onchiriya bari banda byabona byaya asensemelia ya kerokangati yaria agendrete kolekana boigo nigo abanyagetari ko sinyagetari cyabanyose private hospitals boigo bagoserere bunandake na obara cyako mugiro boli tukure jumaine ikiego cyegubona nsemo yobo cyanu nyakikonyara gokunwa achinsemo cyonzo jakera serikali ngoika asenyagetari cyabanyanengati yari mu cyumuligiria agendrete kuligirirwa abono asenchira yume ngochi gukumanyia ase margoba yabona sayo munanda mange nabokondra gotobwatu gweterensemeli mtandao nsemeli Facebook nabokotana bunandizi TV News Digital nabogensemeli YouTube nabokotana bunandizi TV News da tobase kweba gotobwatu gweterensemeli mtandao nsemeli website buna www.indisdb.net onyale konyora ngayo monanda mange tokobwatu na connect chiwi chamu niliongo ikiratira senchire bwenete igakruko petronira mu keritangana motora mangana yo senchira Yoko ya chuta. The interpretation of our position is that there are no orders that stops any process from going on. Ekina kirengeto kwamererio gotiani gukwayela ichobe babuno mokonyi wo mugavano be county ya Kisii nigo gyatagerwa nigo kirana cyo stariki 18 mwikyo kiri tukulia Jumaine abagere baye nigo baikirana sekigambero litukulia rero. Akigongo chikoiba intige ko ani ebias intige chiro abana bane basoye koiba gari akyomurai na yeria mariga Ningora konya bangi na bebiaze nsemo ya daraja mbiri mbire robale niko basega sigiri kuna kuruwe biasi byabo nabanyanyimbo bataoni marwa gosenya sorenke bakubuni kwa gose harati totebye. That is why you can also hear Kenyans are now asking, did we really make the right choice? Because what Kenyans wanted. Abanyagetari clinic officers niko batebiro mugiro go ikogendere kerokeri ya kinyagetari bene kirigeti go kigo cya komugiro buri tukure Jumaine wikego chanse muyobo cyano nakiyabeire go se kuno kokoboria. Ase yo monanda mange saransike bono tumenya senchire yobo ikirano litoko bwatanere gwetera somono wimenyeriyo igakoro kwa Lydia Mose iritirane nchenkoro kwa Vincent Onyancha emese mangana mu yetogo cyakane muno kurwa sekina kebwaterane ti uyo kabiro mu konyi bo mu governor we county ya Kisii Robert Munda ya maigaye bunge ye county ne senate bonse kunyara ko tuguterale ogo ikirani bokorebwaye ase serikali ye county ya Kisii jinga kechubo igoni ko konyoro mu governor we county ya Kisii Paul Simbarati amochore Elijah Bebo ngochiko mu konyi bo mu governor we county ya Kisii no nabo asogotiani gukwaye okubono kwerete kunyara goteneni gwane kegambero kurwa sensemo ya Machakoza maiga yoyo moko nyarweka sensemo yokwamirira gotani ukwaye Elijah Bebo buno moko yomo governor we county ya Kisii kolengana naba igeriri abono bale asensemo ya serikali ya county ya Kisii ngane mono ba wete kubwatirana asoko mwaka isiko omokonyo mu governor we county ya Kisii Robert Munda nigase tukolia baika sekegambero ya Kisii ngiko nyara gotegerengane yo anemono asogotiani gukwayo Elijah Bebo kolenga numo igereri asenseme iniga tebirubuna bitango mbija biratange ogotiani gukwaye omokonyo mu governor we county ya Kisii Elijah Bebo kero keribono emirobirira bage kogendra buna botambe asekolendo muna chebi nachi kabunengane ne chikonyara kuna choice ki 14 mu mutinyo yega irabiri tukule Jumaine eikiego chan tinga kechibo igoni gekina kerenge tokwamereria ogwakusiko kwaye Munda girategerero goli tukule Jumaine eikiego chan garibono kenyara kobe kwa sobwasi gose Munda natigara sobo koribwaye gose nigago cheko genda ke yemaga ya Munda gotesana kono cha okwekirani tigwo ase bunge ya senate na komwerera konyara go ikaseke gambiro na kwamereria okona cyo ko doine byonse nigo birategera tukole Jumaine kyogocha asaba igamenye kurose county ya Kisii baranyale kene bo ikirano igoro yogotiani gukwaya Bebo na bo igoro yengana rengete Munda gotigara gose kurwa bise uno mokonyo mu governor we county ya Kisii Assembly defending the impeachment that we did successively against the former deputy governor Dr. Munda. Dr. Munda, through his surrogates and proxies, filed petitions in Machakos. The petitions were taken to Nairobi for directions by the principal judge,
and the principal judge directed that the petition be mentioned before Justice Okwani today. So you are here to argue the various applications and to get directions on how to dispose of those matters. It has been directed that we deal with those matters on 16th in the afternoon. There are no the judge has declined to extend any interim orders. Some petitions have been withdrawn with notice of withdrawal being marked, and therefore we'll get further directions on Tuesday when this matter comes up. But the interpretation of our position is that there are no orders that stops any process from going on, be it the gazettement of the impeachment, be it the moving the Chief Justice to designate a judge to swear in the Deputy Governor-elect, so that Kisii County people can be substantively represented and be able to enjoy their sovereignty. That's all. No. Na gotigana yumu governor we county ya Kisii Paul Simbarati tukulia niganyara kubwata kobo konyi gocha sabo onchereri y'abensemeri ya kiroka eyamaigaje ibande byabo kororoka na usekonyara kujia asensemeri tukuligorom egento kero mu governor konyara Westoke na konyara kubasira bali bande bya sambwa asenchira yo konyara kuba chibesa nigo chinga kichibono kubwata kana boncheri yabo baokerege tambuko kyo mu governor we county ya Kisii soko banyira maiga yo kuburiyo kero kyabo kenyare koigwekana abwasanyara kubasira litukulia rona tokumanyigwa senchira yobwikirano maiga y'abantu batamanyiri gusamba ibintu byabonjore bo mu cyokeroka obutuko bukire igoro na korenta sarenene asabonjore abasireti kinibo cyabo ase omuliro nigo mugavana we county ya Kisii Simbarati litukoria rero abwatokirwa abakonyi bwekibesa kishiringi kiribu kimibere ocha ase abonjore lyabo ase bono barachi kubagana bunenchereye moyo kubasira nakaboikange nigo abanyabiashara bo bachirwano mogoka sebare akumoyaneria buya omugavana arati yitana umpopo mora moni wa matunda ali Kisii County ire ni ngambu ya mona so mugavana itoto inyoire dorende nonye to kunya kuminyokanya neseye yabanyamira abakunya kutirana again nago kirege kogeranga umugavana itero to inyoire nando to recognize very well tuganyire nagendera gotorengera nandi guchimutwe nje kwirana gavana ito ngambu ya mona ngoro kurosi matara ndire bono kwirana gwakero yomito Simbarati gavana yaito ya Kisii County ngambu ya mona asobwaro bandangire kurwari na kirega igage tore kangeire ngende nande nchakere una nachagito bugima bono gachi burinde nonya nabo nigo bagikirie gekorekyo ase baganirie engusana neyo yechimbebe yabeire kweniki waso muchokeroka kukorwa ase bagania omugavana we county ya Kisii Simbarati amono mugavana we county ya Nyamira amosi nyaribo gochamo eryo gukora omochando ywe kubuna bale county to babori mugo tigabanda abana kubara to abachorte na ki ine rega so merete intu to kira to bato okora kali sto ko ndo guchi mugo tiganya libona Simbarati batoro kali embande na ham na gesesa para batuliye baganye kurubose sawo Simbarati na nyaribo mumago to tei muturangeri onye gusinya Simbarati nyaribo batendali stage gatika botote bantu na bananchi batatebenga tuamuirebe batukugwantura bananchi ababono igaba bakeba bono bakonya kurwana chisegi abamba bwati ko bwakonde lakini ntenene no kuyenanga these two governors na uboka babwateli chibuli yetu na ndengana kitoko kole biashara byetu nigo boigo baganirie obotereru amono murembe egati yabamenyi amona bonchereria ase chireyo yakeroka bantu banyamira basike Kisii County na ende bate batebe na kibatagiti ngora lakini toyo toka lente ruwa abasigari chitiagas hata Kisii County kona maskari ichapokuwa yani babwateli chiko yani ukuyuburu nese mnege dokia man igobona abanyamira nchengo sabanga banyare gosike county ya Kisii batotige ntuna abanyabiasara ntweto chitaso kweriye liwoka mangana mange nechisegi cyabo batwarekerete bakabago tusambera bintu bito ntundogo chigotororete naenda mangana ayo ai abumboza kendo tokurwa no morembe n'abantu tuywana twensi
ari kero ke tukuri chinyi turigie chigase tugwakana nyumba asebo iko baganirie richiko kubwatigwa elio kweneki obwene bwechimbebe asensemeyo ya keroka mbebe era kole terwe mapo atabweki tis tioria ro basigari bagenda batene umugondo koreki onyorosu mutigere simbara atiribaga abantu banyamira county onye mubwate shida ngikakazi kuti chajete ngikakagere ati step chiko genda step by step na kikeko tukukania mungu sinyuwaiga takurwanise ya bananchi abano meno nisuna na nchi iliyo meno chikore omeno nene takirasi Dorcas Kemuma, Ndizi TV. Na gotigana yono mwancho murigereria umuseneta we county ya Nyamira kongo mugeni ni gobona rokane komo chomo governor we county ya Nyamira Amos Nyaribo asogotekerania emirobele takera senseme yogati yari rokane ko murunganire ngamo no kubura kwa maliga sinyagetari gati ebintu binde amagendro boy goni garokane ko rena se county ya Nyamira kolengana no museneta we county yo kongo mugeni ni gati biro munano nyamaga yokurwanre county ya Nyamira korwa se senate iri kunyara koleta chibesa se county yo ni gati biro bunagati obokuru no otumeki boy besangati ya agendrete ko neki wasensemeyo ainiga gocha motoka makiama ya county ya Nyamira kabachi county ya rokane gotumeka obechi besa na kubatira ni gwasamangana ringe tobo kurume ni gochenga kejo moseneta we county ya Nyamira se county ya Nyamira atebira buna sobo choryo bone bo mwaka bwe 2025 ibiro 2027 ni garaso asegetina ko neki buna nko mwaka bale skomo sena so mu governor we county yo elio anyare ko eri bageri ko nyarwe kirania magendro ase county ya Nyamira Inkoboli omugavana otebanga nkungainire rinde Mario na alichi ekitali Mwire neli buyaigwe ambana alichi ekitali Wewe Nyaribo wewe bure sana wewe bure kabisa Matayo Nyaribo wewe bure kabisa Naye kwa galiro mwana wa Justin asirireka Wewe bure sana wewe Onyendi diato wekera ta Mario gachi ekitali onanga mwana oyo tasirete Lakini egasi yaere chibesa kingo tomakoro Nairobi bakobati bayire bose bakoire Onyoyo mware koligerie ngaseti abuna ondo bwate ngaseti na mosome ngaseti yok Eli getera ronga siringi 206 million 206 million Gochibire korwe county Mutare basabera abana babaminto abana bakoro kwa ba MCA totare kubeka amagoro inse ali bakwe mutare kubeka amagoro onse efaili yesoke nenje nindatire ndio mumuro ye senate ali gaki ni mutereni buna nabeka monda gali nenje ndamubuli amaswali dibakanya libo mindo nera gotere nakule ko Nyamira uno boyo mboyo orangelie statement nga bono tigandere okongo mugeni ko iraro bogabana kwani bogabana no buaye Wadainu mwacha kochora 2027 ngai moko motoma kochi 2027 ngai moko motoma kochi Nyaribo upende usipende 2027 abaki chikura na bwabo Segitwa bwaterere county nekanyete kwesento nyore no bupara buna chimbere chiatwete igabantu twaitira Na gotigana yobono mwancho murigerere ni gobona abalemi bechaye ba boligwe kone kibuna nko ebwatrani balebo ikiranwa sekemele kigichaye bunentere mu yokonyara gokini ali gesaliabo kolenga no mo director kurwa sensemelia yo Gembo James Ombasa ni gatebirwe nerebya abalemi kunyara kumuganyo bole mu bina boy gokonyara kone kibuna ngwero boli bali asobo chore bone boli bosi ogochiko chora ba director bora koleko no mutinyo gatano nalimo ni gochinga kiechanya rekoboli abalemi kurwa sensememe ne chinsemo chinde kone kibuna ambacho korobo choli bwa sentere yo bwasi no bwasi kuwantira kondo wansi yo asoko chora wa director obaranyare kuba konya soko nyara kwandi ngokini balekemeli kiabo gecha robotiru asenchira yowime Echae negati yebimeli biribirete emeli emeli robalia gusi asokolenta enibo asokogenderelia kera lituko Omo director James Ombasa kurwa ase factory ya Ogembo nigo airali bagalia benne na gukwanira igoro yobocholi bora chego kolekana bwangoiga asoboteneli bwekemeli ekyo asekera ezone asagikire chinguma buna aba director nigo babwa ekina konyekere asekegambero na goteba nigo batiga ekine ekyo maga yogo chika kurwa ase serikali asebo igo akanire chibesa bagusaba buna aba wakili babo gwakanwa tekonyalekane kiagera nigo chire echabalemi Ogocholi bwa ngocha bole na ana obra changu muti nyusta
na bali barenga ororo ba director bakuru babegete binaime talingane ebine byagamba bakabwekina ya igo ba withdraw korwa kotini ekere serikali yabataiba withdraw korwa kotini baka withdraw willingly aba director we babatanga kibasa cyo mulemi cyakane lawyers bali kugambe bine byo besa ya mulemi te gwakana muna babegete bina kotini baliweka kwa hali yao inchira usaba bali bono mune ubwo cyagusi bwo cyagutangaswa bali aba director bakuru n'abaya togo sohageti tiga tuli chikura no mulembe ekiara into n'abalemi n'abantu abamotole nto base gochaga kuramana ayanda bandi bakolenta magana y'obulimo tekunyarikana nigo boigo asabire abalemi gocha kolenta echayabo ase chifactory cyabo na gotiga ko yeira ase soko huru ase nonya nabo atebire liuko ndi arwegwa aso gochika chifactory chiria chikoira echaya abalemi ba KTDA gocha kobwatwa onyamba bwati balemi babo beligetie about hawking abantu bali from Mara they come from Mara factories, Mogeni factories, and Evergreen factories ya Kericho. Abalemi bali bakoire cha Mara gose ti factory chikuru siko chitali KTDA bakani wa matuka amange kiara mbasi megede cha iyo. Abalemi bali registered to them balenge KTDA bako endororo. That's okay because it's a free economy. But tiga banyora abalemi babo TBK, a regulator, recently issued a letter about hawking. With the government, that is internal security, agriculture, Minister of Agriculture, Baba Trail, which is county commissioners, and the police. Baba Trail, the registered farmers, farmers, they have to face the music. Ase chinga kiecho nigo asabire abalemi gocha kubekera echai yabo oboyo kobono erenga kiyembura na gotiga kubotumika ase ebimelie byao enga kyabalemi abo bagendete konyora amoyo kurwa ase chi factory cyabo echai ya quality kolentere ligoli recently ntwanyora ekare kushonyo koru Mombasa echai gere igoro kona usaba abalemi ba mintu mwanyoliro oboyo bobole specifically gobole made igoboro osiri ase ekemeligie chai na kieko gara the KTDA the technical team eko and Russia Ukraine ya go verify nga mboyo kiboro buyese chai embura muna ya chai kire gotuwa gosegendrete gotua yongo saba balemi bali baeru oboyo tiga batumie oboyo bo kobekere chai elinde soboke gulipotelea egetaseni kya Ndizi TV elietaliane Mildred Momanyi na gotigana yuru moncho muri ya bonchori kurwa se chiro ya daraja 2 anemo na bakoni ebyase iko baragendrete ko munongani nchira base kasegigwe n'abanyanyimbo aigase county ya Kisii yuko batekana buna bakoro bonchori babo isiko ye chiro ya daraja 2 kolengana barabuni ko baitiranirege osba itabiranirege kolekyo aso gotakoro bonchori babo imeye chire yo abase bakona lyambarabare nebara na bunige ebyase byabo bikoirwa n'abanyanyimbo wikaraboni ko batarabinyora niko chinga jabagandi mu governor we county ya Kisii Paul Simbarati gonyara Western bunenchire mu yoko nyara ko bakonye banyole byase byabo asabati una niko bagendrete ko barasara go ikabono mayiga yoko ure byase byabo gati yabo niko barabatakanwa nabo niko bagandia serikali ko nyara ko bakonya bunenchire mu yoko nyara kwegendelero botiru asenchira yobwime Okong'sana nokonene nigo kogendete kwenekiwa ase chiro ya daraja 2 mayiga yabo ni bebyasi bali bakonere isiko no bali bakoneria ase echiro ime ayago cha ekera buri tukorigoro abanyanyimbo nabo igabo bisaba kanjo baba ureta bonye baisike bizigo ase basabire abarayi bali babatenenerete gwesokya eryo kubakwanera. Unajua kuna kitu imetokea daraja 2 tango jana na kama sisi viongozi pengine wa daraja 2 vingine hatujui na vingine tunafanya nini tunafahamu. Sasa kama sahi shua lisikuwa ubaya, bangi inauzwa daraja 2 hapa. Yes. Pombe inauzwa daraja 2 hapa. Yeah. Viazi ni chakula, nyanya ni chakula. Yeah. Vitunguu ni chakula. Sasa imebidi mpaka maaskari wanaletwa kutoka sijui ni station gani, wanawekwa hapa wanaanza kufurusha wamama kama waizi. Hiyo itakikani. Hiyo kila sekta
iko na kiongozi wake. Wacha ma sectors leaders waende wakae chini waongee na watu wao. Nonye niga bonchoreria abo balero ko barasara boigana goteba gwetero bwoni bwebiasi no bakorusia engeria yabo. Bono buneri ture tkonyentora na tono ene siringi bikabe kwe pick up oichire bikagenda bono enchera yoko bibuat ga kitwasi nyuna kitoko bwati mesige iye ito erinda tonyeira ni tonto na nabanyene besa yabo inkioroche toko ni tocho kwa abanyene chibesa kumora kichinyomba chioka ngo sieke rutore etomenyete chirandi erandi oroche ngwaka ne nyomba chiribubere chinga inkorusi ntanyora ti musigo yo boyo ngoni nyirinde ngaka ne nyomba mutinyu norocho eri ga ingo chakorusi ngakane tare sarasini esukuru ya igoiru ga inkorusi ebesa moko nyoro mwana obeire chokora mongeko moita nani numaka tare shida. Ng'ombe inakula kulingana na urefu wa kamba wake. Hii miaka yote kuna wenye walikuwa wanatandika hapa ndani na kuna wenye wanatandika nje. At the same time hawa wa nje wanatoa ushuru. Kama wa ndani wanatoa 100, nje wanatoa 100. Sasa sijui mbona wamama wanafurushwa. Gokwana no munyakerogo bwechire Yushem Onyego nigateba konyora chinga kichinkongu ko bange chire yo na gosaba barai bechiro ne serikali gochamo eri gokwanera enganeyo. Jomino machama ni bwajiga kichinkongu sana choko bange chiro sababu chiro yaga chire especially sector endaira. Ya vera matuka mange okobangana sengenjo chiro to about 46 sectors. Le building ye chiro agaje tu abantu bechindagira basoime. Ya vera abandi bari bakonerime na abandi bari bakonerisko. Abantu babere bakoreta maramisi asobisiane yogotebanga bari barisiko tigabayicheme baboniamo. Sababu abareme tibari koni sababu bari babangete bintu isko abakoni mono kubwa barema. Ngosaba abanyabiasara nebiongozi ne serikali tobwatera namo tokorege ndio benchmarking. Bono niga bonchoreria abo baruro gosaba kwabo gochese serikali ya kaunti ya Kisii anane omusike Simbarati wesona ni anakoligereria enganeyo. Lakini polisi mama hata anaweza kuwa alishika ujauzito usiku ameona askari itatoka juu ya sisi tunaomba Mheshimiwa Simbarati tokonye na inde hii kitu fuatilia vizuri sana. Tali abe county omugambi kwani ebyasi tokoni nendagera gakitali changa toko tali nyasore tokoni akigongo chikoiba intige koni ebyasi intige chiro abana basoye koiba gaki akyomurai na yeria maliga akitororera mabero murai tororera mabera. Ingo ripoti ya Seni Kiandizi TV Edietaria Nenjuli Kerubo. Na gotigana yubono monchu muligereria NK mukuru ase kenyoro kirikia nyamiyoboke gotoka se wodi ya Kiogoro menye county ya Kisii iwa bali no goichana okane ko bwatekana no ya mubenke ya musubati Beatrice Mura obwate miyake 40 yubono berga ko brase gechi wiki berbono ikaboni gatara toka kalengane nkeni wagate buno musubati yubo miyake 40 ni ko bona bure wiki berichi aitire abego ni garo tikana ga kono chense ya daraja 2 batamanyitinka yale ni ko boyigwe gotebekana una na bwato muchando bwobongo na boyigote manyiria saro ko buri nguko rubuna odobonsura ro musubati nyari wa koroboti ubutia sesen kya nyimbo kende gyonse kirange na sale unenchiremo yokonyora omuswati w'ikraboniga otaratoka buno tokumanywa senchira yobime ngai omusibati Beatrice Mura bosire are neli bolyo litaranyara ko bali konyora lichibu magegeta Seni Kiandizi TV otarira enga yabiye gotoka sekenyoro Kenya miyobo Mwabote division ya Kiogoro nakonyora musibati omwabo Beatrice Sara Nyangarisa nabo igoma mwabo Agnes Bosire bahumatete asikiri bagoteba niganyara tokoba kurwa enka ya boli tukulia Jumatate weekend tokoba igoita wikera bono igataranyara koba gakorokana na inde enyaruka ya mwana oyo no sirete agaruko Beatrice Mura oyo Bosire nyaruka ya ne yeso gatali tukulia Jumatatu ekagenda gochenjera ya taracha narorekane tororo abantu bamumanyete mbamoroche lakini omweri tacheti koirana kulengana ne amate ya Beatrice Mura nigo banyarete ko bagwaka oroboti asegeta Seni kebanyanyimbo ya Kiogoro asego ikera boni gondeta yonyare ko bagwesokia ngonyare ko bagakomorora
ingana yenyare kobage koba oboba ne chitangutangu ase boigo bainakirie nigo obongo bwaye Beatrice botaikirane tibuya kurende nigo arenge kagosoka unyara kobaga kwirana chingaki cha mugoroba igo twagendete kiogora tukabeke omwana yona entoira opi kor police miaka bwate 40 chianga abegete sikatie emwamu nege suba eke mwamu lakini nkebekire litanta bosiga bongo bwae mbori buya igo abakoimoko endo utara ogenda lakini utara na anduire na maragoba bono mutu aitoli buya igo na bainge buna musio bali moiga na gogeta maina abirai amutu ando konyora agingire to mutu Jordan insepi Ringana na Agnes Bosire oyore ngina Beatrice Mora nigo boiganyare kobaga kwerera tali ntunda ntanga ne Beatrice Mora korwa asenga yabo kurende entunda yo mwelio niganyare tokobaga kweranigwa amona bairi baye chinga kenyare tokobaga korokana ase omochie okeroka na soga tali makaoroka guchie akaganda guchie nchera ya keumbo arakini asakorukwa keroka lakini asengencha abana baiseke baitogamba mumanyete abaiseka bakagera bakatotebia akaoroka asakorukwa etangi muiseke nararo yo itoga akamorora akamwebereria akamutanga akagenda akarusi gworora bana korwelio tanya gosoka nande ngenche yasogete yamate yo ya Beatrice Morani go babwatoko semeria bunande onsi aso mwanchuo bare nigware ase amagokamaya ase babuli boiga basamaria abaranyara ko bakomomera bake orboti go chiase gitaseni kende kibanya nyimbo kere ange nabarabo bono intwe togosaba onde bwensi omurocha asale kogani goite tutaitenganya samo konye oyo murocha nda asale abago agwake report ya ndonsi none na polisi irange na asale egere tonyore report yi tomuoi kuna kogani goito mabera naro yarokuru omwana yaru asenge bwensi etosinyire lakini gotogosaba onde bwensi oyo ramorora asale aira negocha abo tokoiranera ng'ambi ya mono yamate ya Beatrice Morani go bagene tokoba kobekomokia goitana na ase chinga chia bairi na bogo chinyagitari ase bale nogo semeria ngachinga ki echimo banyara ko bakomerana amono mwanchuobo kuripatiri gataseni Kiandize TV korwa sekanyoro Kenya Miyombo igigotoka ward ya Kiogoro constituency nyalibali chache county ya Kisii Eliterane Josephat amese na gotigana yugotigara boiga sorongoro usyo moncho muligira abantu bali no bali makuru ase county ya Nyamira nigo bari gotoro musangiro wa mutukate to ase ege kekiyonse ase county ya Kisii minyuma baganyo yo mwana mono konyara gukwana lichi kuli balengete libono baligete nyare gweti kwa sebunge unachira muyo konyara korobyo obokoribwa abo ase county ya Nyamira chengeke chibo igoni ko batu runa bagendere kubwatira mona serikali ya county ya Nyamira eduganya kwaneke una abantu bali no bali mankonyara bali gwikirania magani yabo gwika ase binyoro amone chinse mochinde anemona se county yo ya Nyamira waitiri lichi koliri ikolenda abantu bobatogolema ao egia itumwa korio ereta alero twarenge na baria batenete chi organization ao chia abantu bantu bobatogolema igo twaberera con musonde nesino leyo ya era rero egere abantu bantu bamanya konyora ko squoro kiwa igoro yeri chikeri kiriganire nande ase county yetu ya Nyamira bondo yangu chakora tole tukorosie board ya abantu County Disability Act. In Nyamira now we have County Disability Act in place, and now we were just taking them through various content so that they familiarize themselves with, awaiting the formation of the County Disability Board and eventually the CEO. Governor of Nyamira County naba alire nomo ko manene kiagera body ekiagera richikiria abantu bantu abalema yanyalite ko bari goetigwa naende nero teretenya ya
ase manifesto yaye pila namba 2 igatebete nga abantu bonse banyare ko bakobekwamu yani ase umuntu w'eguswa kujumuisha wose ase umuntu w'ekenyamurero inclusivity nga ondete yi otigumagera na kira ibo igagendrete ni go bono mugiro wa banyagetari rabe go kwendera magayo go kwerega kyo mutenyo mobono ni go mugiro rabe go kogendera kolengana banyagetari screening officers bonse ni go batero mati kubwatira na so imeko ene kibuna oike serikali yeguro kugani kwabo chinga kiechini kwa mo chiresti secretary chichi county aso kunyara gutekera ni kugani kwabo ane mono likunyara gukora umugiro yororoka ne comment kana go ika ekerenge kene bono ni go chinga kiechibo igo oko ruwe na bo igo kubuli kwa ruwe buna nekageire tinyagetari cyabanyarwa se private hospitals abanyagetari tinyagetari Chibonsin mbachigo cha komo giroboli tukire Jumaine eikiego cha yondo kira turwania semo yobo korina ne mono kurwa sensemo yobo cheno nego chinga gecho kuboli ukoro ya serikali kwa neki munanko warawanga soko nyara kogaya no muchando gendere to konekiwa ane kurwa sensemo yobo cheno bunenchire mu yoko nyara gokora okorobekana na wego no guturubukana o turubani gwa kwemirimo kubono kogendere to konekiwa igera bu muchando mono mono chagikiego cha onye tinyagetari cyabanya chigo chiko bwatania kyandike komi asomogiro oyo ogendrete oyo kaboni gotra maiga yogo chako mutinyo tariki 13 oyubono ogendrete kuikabono. And that is why we are saying the leadership in the county governments has failed Kenyans, because what now the example they are showing is one that can actually lead this country into anarchy. They are not showing any will, any goodwill in actually ending this strike. And you know, when Kenyans were saying they want health to be devolved, they wanted the health service to come close to where they are. They wanted health service to work. But now what we are seeing health being utilized for political endeavors, and that is why we are here today. And that is why you can also hear Kenyans are now asking, did we really make the right choice? Because what Kenyans wanted vis-a-vis whatever they are being served by the county governments right now is very different. It is disheartening, and Kenyans feel like they are not getting. Na gotigana yo ni gobono kubatkana nembre nyinga gendrete go twachinga chinyinga ni go charroka ne go sombona machen asensemeli ya karachonyo imeya konti oma be chinke mi mama ne meronge 5 ni go chia sombiruna macha kubatkana nembre nyinga yo gendrete go twa chinga ke chobegan semeli ya budelange go toka se konti ya Busia go etania chinka chime isano ne mom ni go chia bere chiko sombona macha sembre nyinga gendrete go tuna ko re toigo comment kana senseme yo ni go chinga ko boru kwa boru ko si konti chibere konti oma be ne konti ya Busia serikali ko ne kibu nankulige chinchira konyara gokonya balia nemono babeire wasinyo bachawo cyabere cyo gosombo obono iga batabwati obumenyo. We know that we long for a permanent solution, but currently we want a quick solution actually to the diseases that might affect the camp. We are asking for medicinal equipments, we are asking for food also that can actually assist our people. Tumeteshwa na maji, hata hatuna mahali penye tunaweza enda. Hata tukielekea kule utapata mama wengine wamekaa tu kwa maji, hawana makao, hana mahali penye wanaweza enda. Na gati yaba MCA kurwase county Nairobi kurwasa omubulibwa UDA ni kubarokane komo cha senator enchirage ndete komo segasegya omo senator na boigoso komo segasegya omo governor we county Nairobi Johnson Sakaja ngana ba MCA abuni ko batebire bune bunge senate ni go yarokane komo korangilia sebi karobitalbike anemono komurekera obokorre bwaye genta ba mo chirikima asogote yabuna na seke county Nairobi yarokane komurekerwa gotatika chi county chinde ejanda kechi bwaternity asamangana amamocho ayobonete kumurikirwa soime abamesi obono ni go batebiru number go chwanchirana omo governor we county Nairobi ko gendra go segasegigwa asamo chata mulengeti aniga go chamaiga yomo governor we county Nairobi ko nyara ko boli we kabosi we bunge ya senate asatekerana na wakwe fine ya shilingi chiribu chimi sano egento aba MCA kurwa se county Nairobi bataraga kuyona karokyo entere senate ko mo segasegya omo governor we county Nairobi Johnson Sakaja. We've seen the governor being responding to the Senate, just like I've mentioned earlier, more than 10 times he's been there. We've seen other governors, rather we've not seen other governors being summoned
to the Senate. We've not seen the governor for Kisumu, Anyang' Nyong'o, being summoned to the Senate. We've not seen Orengo being summoned to the Senate, among other governors. So our question is, why just the undue? Monchumuligire birohani ko biganirete kumnyoka nganchere nyoro mutumo komoke inkonta ko sangama na litukone lijuma buna botambe egesero ijuma tante ko sangama na ya mange halibona buna abereka okolekana be buna gendrete kwikirana SMS ito ya mangana majja onyere buna omo CEO bwenyegetali ya Kisii Teaching and Referral Hospital na betaka ko bikubyaro monchumuligire ya anamone ngana ndacho kumanya sebiro bitari betambe iko wanto kumanya buna omo CEO ibonore omo bisomonene osote netenyegetali ya Kisii Teaching and Referral Hospital abetega ko bikubyara nasiki gose monchumuligire nsyo kumanya sebiro bitari bitambe kolinda sebono anjere nyoro mutumo komoke ekanwe kumwara captain number 001 Demo Steven Uraza Mende studio atomenadia ya kurwa sense media ye chigose nkonda buna botambe ningira nega nkomanya mangira bego onyerebuna nkero torachwe somya aseri tukole una botambe jumana na ijuma nkero towe somya semesa ya mangana miyatiganyora match kero bono kali yankumware captain number 001 Demo Steven kurwa sense mende je chigosari. Emarago bengi akorwa chinse mochiro enteko watita seni Kiandizi TV kura kurenda sebono tiankwariga bena sense ya mangana magia yechigo sorry na botambe cheritarenda mo Steven captain 001 tukuchaka mangana magia yechigo sorry kurwa segeti ya Cardinal Otunga Musocho abwa street kule gore kemirano kie ligi ya National Super League yanteko bagi kokosori gwa abwa se timu ya Gusii FC yale kunyagania timu ya Mombasa Stars na se osuri yeyo ensementa ngane niko timu chonse chete makali yogo tabeka na kurenda ensemo ya kabere wetere kona timu ya Mombasa Stars Kenya regoria yemo egoria bo butagika emerongetano na ibere na isano na ibere bona kwenye timu ya Mombasa Stars Oscar Bosero ikeramba ya gatano na gatatu igente timu ya Chengeire buna tokwerero nero moro kyo munene bwe timu ya Mombasa Stars Hussein Mohamed. Kwa majina naitwa Hussein Mohamed aka Madaga na imekuwa hard for to won kwa sababu kwanza kiwanja si kizuri, so imebidi tu adapt na play yetu kidogo tuibadilishe at least, lakini by the end of the day tumepata ushindi. Ilikuwa tu attack, lakini kiwanja imetu limit sana kwa sababu it's too bound, inadunda sana mpira na iko level, so ile mpira si ucheze imekuwa ngumu, so imebidi tukae nyuma kwa sababu wao wanacheza long balls tu. Hata ukiona tangu mwanzo wao ni long balls, so ilikuwa lazima to sit back kidogo, so goalkeeper ndo alikuwa anachukua ball nyingi. It's a plan tu tumeipangia hapa kwa kiwanja. Hapo sasa tumeruka nafikiri namba 7-8. Haijakuwa mbaya second leg, in fact vijana hawa wetu wadogo kidogo wameweza kushikana na kuelewa nini tunafaa tufanye na wanapigania wins. So unaona kama leo wamepigana mpaka dakika ya mwisho. So korwa sense moyo boko sori abwe timu ya Gusii FC ni go morokyo manene Joseph Ongoro ntati abuna se ko sori kemena ne kuchayoro nige timu ya Gusii FC datubegete buyama baga manganyo litese go sori yeyu etanyare ko baka go ichanira keire timu ya Gusii FC ko sire imeno bia yevine bia bwango iga datero na kibegete timu ya Gusii FC asave gati timu chiri chirase obwoba bukunyara ko bachigo tirimbo kiguse go chiase eligi ya Division 1 datero namba be ko mukiase imeno bire bosio kwa kia buna Gusii FC atera se ligi ya National Super League. My name is Joseph Ongoro, head coach Gusii Football Club. It's a good show, despite the result doesn't reflect the kind of team that we have, the efforts that we put. In fact, this is the 4th loss in a row, losing narrowly 1-0 to Kisumu All Stars away, losing at home 1-0 to Elite. We lost away 3-0 to Viga Bullets.
At times, it's sheer luck. That's why Jose Mourinho says the better side lost. You see, I can equally echo his sentiments and say that the better side lost. We have a couple of matches, about 12 to go, but the reality is, you know, I'm a pragmatist. The reality is the matches are reducing, the number of matches are reducing, and it's a big concern. But given the kind of environment that we are in, so many teams are struggling with logistics, with finances, but I believe we have to push it to the end. As a tactician, I think I won't be a coward. And despite having a very rich coaching CV, I'll still stand with this team and give every effort. We can never down our tools. So I think it would be prudent to keep on pushing. Omoro buryo bw'ekigosori na Steven Ndemo nigogendereire gukumanya aliya gukorekana kurwa sebirubo ao byorogo nkorwa gusi Kenya n'ensenkima egati yali okonyora namuna ababwatani kurwa sekigosori ao kurwa sama minyoko chingundi karate umupira bwenkoyo kurwa sechi league ao buna regionals National Super League KPL EPL La Liga Serie A Bundesliga Chinde chinyinge Alero iga ngocha ya mas demo korwa segeti ya Kenya Green Stadium ekenege tigi ya inkase timu ya Bomachoge bara inyora no muri bwechi gosoli ngocha ya mas demo korwa segeta senikia Ndizi TV na buna botambe eta nende mo Steven captain 001 igesigeta senikia Ndizi TV kera lituko rya Jumamosi kurwa chisa 10 chamaragoba goika chisa 12 chigosori ime ya Ndizi TV. Mona soko ndago tengereta senikia Ndizi TV MSM ngana maya Ijumaa tandre kwa manya benge korwa chigo soli abwase umoroke mane bwe timu ya Gusii FC Joseph Ongoro na reko bakagwichanira machibwa mave na reko bakurikune timu ya Gusii FC aseme no bya bwango igabye league ya National Super League ntu getaragoki abati oterive timu ya Gusii FC kondoko boli kwaye Ongoro na sabati otereri kugendera gusire timu ya Gusii FC wetera kunyakire kokona kwenye sira kwene kyabuna yanyere kwenda aseme no bya tigaire bya league ya National Super League egukera abayo moyo kwa nchureri na kulikia machibwa maya. Ndio mashabiki wanaweza kereka, but unajua community club community club wana structures zao, replica jerseys, fan base, gate collection in any relation to the fan base, then support. Na vile nisema teams mingi zina struggle kidogo, teams zina struggle mbaya sana. But pia kidogo do sio issue because nikiangalia take KPL kuna teams zina muscle, financial muscle siongei mbaya. Kuna teams zina financial muscle but hawezi chukua ligi ya Kenya back to back. So as much as tuna post bad results due to financial hiccups, hiyo pia sio reason. Tunaweza kuwa na financial hiccups na pia to post results. So kidogo mashabiki wasikereke. Fan true, in fact they should give us a shoulder to lean on at times of difficulties, when things are not going right. Si ndio? Hata mimi nadhani life si ati msitu na kupongeza vitu zikiwa sawa. Unaona? Inafaa pia wase wanasimama naye when vitu haziko nini? Haziko sawa. Mancho murira yungati yari na kwandiko rwa SMS cyo sekonda nyora bune meno au biro beri ko sori rwa league ya National Super League, league ya FKF Premier League se e weekend yeye kanda ibeno vya bire ko sori gwe wiki ya sensemeri ya UEFA Champions League, UEFA Europa League na sori wa bire ko bwati chigo sori chia chisa kendele chigendrete kerengo kya Nationals chinse mo chia Machakos County no cho sori chinyinge ati ibeno bire ko sori go chia kerengo keri kya kwenda sensemeri ya finali abo ase chigo sori chime pira chigendrete tobwati timu ya Muyuga kurwa Sorongo rwa Gusii timu ya Kisii School ya kosoria sebi menano vya rugby 15s na andake timu ya Gusii FC timu ya Kisii School kajara kobake kosoki kurwa nsemeri ye Chirombe magiga
nikujara kwa bakugenda makari yo gutabikana na timu ya Butula School asikimeno kya Yegetang'ani kemeno gya kabere bakosera mu timu ya All Saints Embu ese chigosoro cyo kya rugby bakosori 15 kerensemo na se gosori eyo nigo timu ya Kisii School yanyate koba yeko buch point 5 na match point 3 asikimeno kyo mwelio timu ya Kisii School ikosera mu timu ya St Patrick's 10 abanyangongo korwa sensemo ya Rift Valley na se ekemina nekyo Kisii School ikabwachi point 12 ase bosa korende magayo kwenda kubwe gosoria yemo kugenda makaria gosoria yemo na kubwe gosoria yemo nige timu ya Butula School bayo bakobana bunambe yemo ase rombe yumegayo kubwachi gosori chiabo ibere na kwenda makaria gosoria yemo timu ya All Saints Embu ikabanere ya kabere mbago sori chigosori chiensemo echi semi final na All Saints Embu na timu ya Butula School kuran semo ya pool A na bara basi finali cha rugby 15 so mwako yo ase chigosori cha secondary kwenda se Kisii School no mochengerese ngencho okogosori kwabo gwentundeye nigo bakoriri buya okangana ntunde abentangania kwenda national so mwako eta na ambanya kwa bakomanya nkiri bara onchiri bakora una omorokia bo monene Lee Aston manje bari abuno tokira ensemo yo mwerio bwa chigosori korwase ensemo ya Ndizi TV chinsa isato litukoja ijuma kwenda sebono kumariga ni Vincent Onyancha atoreranda ke ngana kiri atoldo polito bonga sorongo rwa gusi korwa semesa ngana maya biamono captain yuki abere tambe sana manga abere ka kolekana na mangana mangina gende to kolekana ne muno korwa semesa ya ngana maya nto araba onchire korokero kali ibanda bya mbia sambe to asenchire yobo tutukano kati nkwali kereti na ndo mate nkorigere to na kina ibanda byayire so korigere kwao no baso kanolenge gosanda kininga to kiabangitu aso korigere kwao naga no korigere kwane tingo tia bona no mubasuka no lenge asengencho andake mubasuka no tole kogenda keroka yoka etige chituka nchirororo ebinte bingambe ro kone kandense mo yabere korone rumono sana akikinga kelikera andake nsemeli yo mubaka na nsemeli ya Nyamira Kisii nenga na yabera se ikiambira se amatuka mangi na andake naende kero kurirenganeli nenga na andake tuli mubasuka no ekurege Ntegetang'ani na egento gya kabere andake kwangana no botukibori bogenderete na chinko machigendete korwa sensemeli abantu mbaro banyarete ko bakobanda kimagiga yo kwene kibuno muliro nyare ko bako goikirana nengane gendete ko kwari obutukibwaime korende ibanda mbiro byarengetwe maze tali byonsi byasambete mbiro ibanda mbiro byarengetwe ibanda mbiro byarengetwe ndai koleto kogosereri koleto buoba sensemeli ya keroka na yarenge bichangia toro cha semetandao wasamagana mayandizi ko chebuna bonjiri bali bakolera sana warete sana eyo mwete karatukuri nteken yare kunyarekana na watu gutware county ya mugusi yare kwa bija anda ke twari gutware county ya muyoka ndoche na kangomana ta yebiko yagara ensemo ya keroka ya roka ne gutwara umuchando abantu bamenyero boba wono munta kwa nyomba ore kana arabo kamenya ebintu bye bya serike twaro chibura burche balkana ari wanjore bakamnyokegwa wone ensemo gete ya sambirwe ntoma ati na ndingi kiracho kolekana nyiraje ni gagocha tituko sama tukabiro kama ega yomo MCA leo yomo kunyara batea ba ligiri chinkwa na chole committee mo MCA bwe body ya Pegoma nyambe kagisesa amna babe kiri chinkwa na no mo MCA bwe body ya ichuni mwataona ensemeli ya keroka yekunne na ichuni nalikoma bona babere na babe kiri ko ibona na gochora committee mbaka ekansanzo kanzamaro na kibago chikomanya orobero na kirwalenge kine matukoma kegato karana ndena ensemeli ya keroka ya sambiro timadena arotore county ya muime ya usi amana ngo chakobalenge kara egento ke kubunu maite gane bango kayi Kisii county ko sangire bango kanyamire ko sangire bango that's the only problem hata westeke karoke pe municipality yetenne Kisii county sangire amire te sangire ndake kergo ngane siasa ntogote abatu bune kali kubunu ne bango yoka kando ne bango eri machi semo chonsibere chine county bere chibwata bare buna kwairera ko rwensemo ya Rigoma ko rwensemo ya Ichuni ndende tubate nsemo ya Nyamira ne nsemo ya Kisii na bare arabugote mabare gotie mana dingo ko rwensemo ya Nyamira ndake orasugume Kisii mono no ko rwensemo ya Kisii oranyegerere mono ndake gusuguma Nyamira mono yokusana
wage siasa umwe bali bakumia na abananchi bali barali ntora barayi bakumia ntora barayi ndake bakoburu engeri yabo yakira lituko ko cyo mugino mawati yabuna abarayi barabo umwe li bomutienyi ko batabale ekidole nagiate chibesa chiaso ko nde bali baumire mono na bonchire abakora biasara no bwova nabonchire abagosieka nabonchire ibintu yabo byasambiru abande bemugete chilon nabonchire abo boire buna mambire ndingi kirabe ngoke yestoki erinde ndake te sambu goseki umwe liyoye uchumi yagendanse omweli oye ebangwele cyo wikiranye gu neba kisi neba nyamira undito yo guikiri bangweli ya igoro pya ro cyo guikiri no muri oye enebo yedio yo kutoka gwetere bango ekonya sama gendro yake na tuumia twensi imboyo riegoma imboyo ichuni imboyo nyamira imboyo kisi twende ya tatu nango sora kino bona sekero chiki ya ko begente kire gioko gosereje mono osori mariga ga ntoro china ingikira korwe andake ko ene kibuna obwa matombu yanko babororo Toro chomo governor kandali Nyamira we county ya Kisii akabusiweke Gambero Nyamira akaiwa matuko ere no governor we county Nyamira paisaranse bakwane tonyora machivu amaya na wanyamaga ya yonsi naende bado umuchando otokire timatina ingikira korekane bune njira mwe konyara gukonya na gutorio gunchuria ekaranto bagenda to chandika bono na nabo gunchuria kono semuri yakero wono uri amatunda ya sareke bintu bya sambirwe cyozo nero ni mugeti abe ko umuchando gwakane ero ni otakoletikende na ndi wada ukikobona wale mubuna na nari yero na ndabe ko ibintu bya yoro wono timatina inkeke nekira koru kaine kibuna nsemo yakero ka gunchuria gukonya kabari Njekinda tebe nkiribuna aba unchuria aba nyuma y'ikisege kitarachaka nyuma yo kusuna ko butarachaka sesekali yitete tro chikungusana na buno koyiga kusana ne go chakenga ki abarayi bakubwesoana nime asamana y'abananchi na batumika chinchira aho se kwikirani chi agenda aho chage siasa na leko ngumya go chaka ise ndora baonchuri boka bakuruana bonchuri banyamira na bakisi ndora bakuruana koneka ki tokoranda ke oyo sambeiru chisege chiachakire chirandake na kibato musingi osoboroso bage siasa leo chaka nje kindatebe omuntu amapolitika ensemo ya sambetu ensemo ya Kisii gosana ensemo ya Nyamira tari mangana andake nje kingo tabona kirikira korekane mono abaraida baguturia manganaya nenda barakura mangana isengencho onsimbake ire chikura onsimba bwate obosemi bwabo nobonene chinseme ekyo onsi piba isego choro morembe nabo morembe ko bensemeri na ekyo mweri nkeri bunandake bali bachagetenganiye nigo bachete Gambero na kongana kirito somete kuri skuru kogendeke Gambero ngati chinchera cyo morembe cyo gusansura mangana ndonsi igoti gavaye Gambero libaga kebwati ngane mbaka gekore na basike Gambero Gambero matinga na steke kateba na emerongo kenda semia nigera ensemo ya Nyamira ikumya semia ere bwente ko base nsemo ya Kisii tokoroka una no nyama ga yayu ngane itera bwati kurase Gambero yakoronya ndibana basige tukuna cyo weke Gambero kwongera boniga mangana chibura buru na kende gyonsi ukanga gendere lakini bado na nyama ga yayu ndoro chibura buru nchiro andake tigabara ibasike Gambero anya uchika kwa ruto ore kamati ya bene kise mo chionsi ya rosigu bamanyenka ime bagere sengenju bali abakoro barabu bamayitese me bagere boronge ondeta obu nandake nje konye mayitende nsemeye omulekere mapu yagosoka gosekere to kuisaranza anitimbo na tiko bansemeri kwa narero ko bote batigebe buna ya renge koba nero le wakonyeka gwetereyu tigabasikie mevaga tigabasika bali babakirete chikura tigabasike Gambero umagendra abo resengenjo umugusio Nyamira umugusio Kisii bonsi naba gusike usito kwana nekemo ngibojeta menuende emenge gochime ke usine ekemo tosikane obumo bobororo magendra agendere ingana tutamurekire mono andake noko bigobyara kwa omu CEO nyagetari ya Kisii Level 5 that's Kisii Teaching and Hospital nabe gutubyara Dr. Marita nabe gutubyara andake ningato kana tukubwati ikoro yogo bigukubyara kwaye ningi kerete unyiri nkwana nere ntwarigere cyaka ivugaria ntonyore nkwana iyo osoro na kwanete nganeye omubungo South Mugrango agatebana asibirozi byakorekanire maritango bwatore nakwanete ngane kone nturamanya ekiriyo sora kwanete nakirete rego kubyara kone ngatranya to kubwatya nantumanya umurigere kirete omutene bunyagetari ya Kisii Teaching and Hospital kobe byara ndake kete korira mwana regitandake amonto ko bwato byara abantu be serikali ko bwato byara ritani yento ko ritangani nsemo kya serikali ya mubwata
ninki gekobunirwa nangi kikerengete gwikiranirwa nere nchire ko turura amanyanda kigekurwanirwa regento gieke no secretary giakene konda nakenga kende arafunga kende ndano sinyo inabwa tu bune serikali gose nabwa tu robo bwa Kenya kwanza nenga nanda kyo chako ngasana ndi komanye tofauti kati yabo kurende ni maitanda kende kene nakora buno bukoreri boikiranire chinse ya chirichia Kise Teaching and Referral Hospital ndenya itari tobate yo guchengera asoro wongoro wa Gusii nonchika ntitutande buna Migori buna Homa Bay wochira baro bokonyari iganda ke igeto kingencho nakora buna nsemeria KTRH okore bwaikiranire nebangwetero kubatana gwa serikali ya county kubatana gwa serikali nene kwena kebuna nsemeria bobwana aligere gwese aya niga gochekerekeria abanyagitari barasumugiro ando kogosereria nkolena na ende nekagire buno utakaje kuri juma ine kigocha private hospitals nyagitari cyabanyene andake mbache kubwatsi abanyagitari be serikali basumugiro Tima nsemo yao isita good idea andake negetambukero kingincho asinyagitari cyabanyene ose private hospitals aborobo so asumugiro asezeme yao andake kirinda ritangani omogiro bati yabona omogiro na omogiro neliogi rioli utaranya nakobaga kuigwekana amamochera rorandake kuna kwabere gati ya serikali nense moyo bobwenia konde nkurarigirwe singenjo babwate kiriba kuburigiye kene gocha kwenda somogiro mole yakosero wate ubuna andake bali bagenda nkobutu balega sikonde mbako abo bado bagenda igomba migire nabo machese bamigire kenda abora ndake kerense mole serikali tangani kuigwekerero kiabo kirikeregiye kene kirigera ikirane ekene gekwanwe mbao ubereria mwe machano neka kikonyoro migire sege koroto kwamanya kwa bako gutubereru omole yo ikinyara kwa bako gusamba korende asa kali kerikeregiye kene kiyara kwa bako yikirana omole nare kuruna semeli y'abanyagitari na barabu teba bunda ose batume kuge siasa korra buna semeli ya Kenya kwanza yabeke ruribirira mo nsemeli sege kwa kantiri ko koraga sibuya keriba korwanira tibarwanire seboene asekene irinde omweli oye esengenje buna boniga tuteme semeli ya private nkwambori je abanyene banyare kwa bakona bako ndo mugiro ngoja kwa mugiro bo juma ine nekagere buna ngwe watani bali n'abanyagitari bande kotakoremere koreki buna masabao amasabane na masabaya bali baturigire timbuna ewikire bosyo taruwara singe njaru wala sta yako genda amagimana ra guchusiri gwetere gosiri gwesengencho yekyo ndo ikororo asengencho isikoligeria baisa kwa ndo mugiro na bera bakongu konyorobo kore kwa nyagitari kulinde ansemo yao ndemo baruturangana ndibuliyane nere buya abanyagitari kunyagitari cyabanyose private hospitals naboro ko ndasumugiro ndake nje korwa sensemo yane once n'abanyagitari bari once bachite school yemo naho muri ko nyarabuna kire engena yebunyagitari teri ko bwati buna ndake no munyagitari bwe serikali go munyagitari kuri nsemeri ya abanyene se jomo riyoye eta wote yaronde mu kwa sababu asingijo ya monyene tari serikali ko mwakana no monyene umurigete ko mwakana Kono ekero kugirira omonyene oyo kurigete ninko etemeremu nje ibese jingo kwa serikali yakonga enya ketari ne yane ngurigete onkorerega na bono kwagirire nje kwagirira go serikali kwagirira gasi kono mambio bo konde ito rigocha gasi what nginda garuna nje omonyene nyaketari konde inyora buna kare to lingane kare bali bensemo ya abanyene ba uchiko swaso mogiroyo bali kuna mwanaro nara agokwaneru naba bale be serikali nararengeta bale nsemeri ya chisinya itali cyabanyene yo kare bako chikosera buna nkwanda barasese muri omogiro no commentary biro utia serikali kuri lingane yete babuna ndakibati aba babanyene bali buya aba besikali ndaboko bakomigwo ndakide ko kuna intombe wa robiko bamiga basi kitengera bune NHIF kare yatumye kuna yabanese enyagetali serikali nyageta mwasipi serikali nere wente kuchukura ni chine bese chene NHIF yote shifu kuchikobereke gocha iwe bintu biro bamwe kuigwana ekyo muri ndende nyirabuna obona bomanyagitali bwa serikali abomanyagitali bwa yabanyene ebi mbiro babwate bra byabo KMPDU yasipine bimo birobyo tubati mbino tike eke nabona ne kyabo ebarese kyombe kyamo igo bintu biro rakonyarabuna biko betensemo yabanyene ensemo ya serikali yonere nengencho andakese umwaziri olibwa mangana yobo bwenia nyakuminja onyari chibulira abiri ngenchisinga kesenja abetale nyorenga kiyeye semyaka ya ubugambi bwatigire bwa Kenya kwanza ribe lindigenderere genderenga kiyo konyora machiwa yakibwikirana igoko buri kongo na oyino konyarekana muntu nditaru ari kiyoje bali babanyene baisagosoa cyose bakwa netindo ari sengenjo kayuguchi timaiti mario gake gusi enyomba y'umunchari ntoyoto kona kya banchari y'umunchari enyombeje ndatungumenye gateko moncho muri obwante kumenya ngo monchari nambe yemo no musubati yorenge oyo no mwana umugusi
igari kuru kumonchari kaya banchari bariete ko tore naki kuru bonchari obungo bonchari akuru kuna Dr. Charles Nchoke no manyete masani ale ngoibo bonchari gejetega na endeta to manyina kaya banchari barwete itagana kema monchari ni garengo muswati omugusi yatega bantu kumabuna monchari ni garenge omuswati omugusi igencherende na abanchari iko barwete kurwaso muswati ekole ngani wone chinyumba chinde ene ngani mo wento kumanya buna monchari no muswati ega toko yobonchari iko twama ino muswati yorenge andake onyoreta abana buna bona rachonyo ega ganto kero toko twarasa kuna rachonyo no mumro rengo monchari kolende nyombe ne toko liga no monchari oyibono obete hakocha kurwaso muswati olikuru kumonchari igaba nchari igoro kurwaso muswati olikuru kwa monchari nage akaro to wata abanchari moncho muligereria igone ngana so bwenge naga ni kumanya sema rwa yabono asipirito maiti korasi nyomba cyabagusi osase ngane mwamwa sema rwa yabono kelitwale kwa somya ase litukeliga egesero juma nelibuna no monchari twaligereria ndo monchari igarenge omuswati olikuru kumonchari uyolengo omuswati omugusi ero ibulete abanchari na kiambia mona sana sobo semi obu matena bere inkobole azeki bonchari amesete abantu bonchari amesete ani lite beze kuru nsemelia basubati na kianda ke bamesete sana na wana basubati bonchari bamesete sana keroye kwa baumeire tindi komira abanchari abasubati abaya sana korende ninga tata kuna sevodi ga mwancho modireri asaya na mange genda gutengera nsemeri ya Ndizi TV kumanya ya amange na buna yaiga nyere nsemeri ya metandao na boko tunyara gwetera nsemo ya Facebook Ndizi TV News Digital nsemo ya website www.ndizitv.net nsemo ya YouTube Ndizi TV News kwa kimuna yonsipi kwa nyore kiboikerano Biemano bali twabwatirana kurwa SMS ndi amangana majebu na bono kurwa sumu wimenyerio igakuru kwa Lydia Mose Petro na mukira wane kichebi chamu ndi watnyo da century gwendete baigaba ligere bonsi ngo bakirambira masoko chara kwa tengera Ndizi TV bali kibeta bonsi biemano asemero bile miyama tanto kubwatirana aso kora Ndizi TV ko bagatse nambe yemo ime yorogongo na isiko yorogongo rwa gusikurwa sensamende chigosori kuna batambe kurwa chigosori nchanda mo Steven Captain 001 News Master Vincent Onyancha